Assalamualaikum. Kali ini kita akan membahas tentang jeruk nipis yang dilarutkan dalam air, mempunyai manfaat kesehatan yang banyak, gampang didapat, gampang dibuat. Sebelumnya kita lihat dulu perbedaan antara jeruk lemon dengan jeruk nipis. Dua-duanya mempunyai manfaat yang hampir sama, mempunyai kandungan nutrisi yang hampir sama. Jeruk lemon berwarna kuning dan lebih lonjong, sedangkan jeruk nipis berwarna hijau dan agak bulat. Dua-duanya sama berasal dari genus Citrus. Lemon Citrus limon dan jeruk nipis Citrus aurantifolia. Mempunyai kesamaan yang lebih banyak dibanding perbedaan. Kandungan nutrisi antara keduanya hampir sama. Ada sedikit perbedaan setiap 100 gram jeruk lemon maupun jeruk nipis mengandung, perbedaannya adalah kandungan vitamin C yang lebih tinggi pada jeruk lemon dibandingkan jeruk nipis. Kemudian kandungan potasiumnya jeruk lemon juga sedikit lebih tinggi. Meskipun demikian, dua-duanya mempunyai manfaat yang lebih kurang sama, terutama terhadap imunitas tubuh, untuk melawan infeksi, untuk kesehatan jantung, kesehatan kulit, pencegahan terhadap penyakit kanker, untuk mengatur gula darah dan lain-lain. Mari kita lihat manfaat larutan air dengan jeruk nipis yang dipublikasikan oleh Headline tahun 2019. Yang pertama adalah manfaatnya terhadap kulit sebagai rejuvan karena mengandung vitamin C yang tinggi dan flavonoid, dan yang berfungsi juga sebagai hidrasi pada kulit untuk meningkatkan kesehatan kulit. Yang kedua, untuk memperbaiki sistem saluran cerna pada kondisi-kondisi konstipasi. Citric acid yang terdapat di dalam jeruk nipis dapat berfungsi sebagai pencahar. Kemudian untuk melawan infeksi, karena kandungan vitamin C yang tinggi akan meningkatkan imunitas, dapat melawan infeksi, terutama infeksi virus yang disebabkan oleh batu pilek. Kemudian dapat menurunkan berat badan karena citric acid dapat membakar lemak. Kemudian dapat mengatur gula darah, oleh karena kandungan vitamin C yang tinggi mengatur penyerapan glukosa ke dalam darah. Kemudian dapat memperbaiki kesehatan jantung karena kandungan potasium dan magnesium yang tinggi. Kemudian kandungan antioksidan juga akan memperbaiki kesehatan jantung. Kemudian mencegah penyakit kanker tertentu karena kandungan flavonoid atau antioksidan yang terdapat di dalam jeruk nipis. Kemudian juga untuk meredakan peradangan, terutama pada radang sendi atau artritis. Demikian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.